Ang le nwng bai malai phaima se auto poito kai le himang se phaio. लेकिन सुन के अच्छा लगा। Chwng kaijakna bagwi 50-60 hajar thwngma swbai lasa lukuno charna nang nang hwnkhe ba. O ma, nangya nangya asa 50-60 hajar swbainai lukurokno charnani. Naha kaje tongmano. वाह दीदी, दीदी, दीदी। Khe tamon wathok khulumna lai ni. Teli se bai pai thang khe. Ang bono se nwng bai malai hinwi phaimani. O, tamo tirok ba? Abono ang bwrwi twi phaijak ang khe ba. अच्छा। O, ang biyang biyang hwnwi pina salai tong khe ba. Phacha wathok phang khulumna hwnwi nono sai bai thang phaima ta. अबे साले। Twi cherai kwthar rok ba borok wathok rok khulumna tong khe. Norok ba horom dodong kho se kaijak di waisa bai no. 2-3 lakh se rang thangkhan ta. O ma, 2-3 lakh. Jago komsi na jago aswk borok bangwi thangkha hwnkhe tam khailai no kupu sok lai kelok le. E kam khaima sao. Kam bwkha. Abo sapulu yasi bono thigri mangla. O chuwak tam se swng kha se. Kwchwng swng tong su brandy hai, tam brandy ra. Ni basi tamo, hasta kwprap khe bok there kwtang khe jan bok. वाह क्या सीन है। Buiti hwnkhe botol sao na, pas soi botol kari khumo aswk khe pabu. Bwkha se khamno naio. Je chuwak no paibe hanai. Bo buma kaisa bwsai thani. बड़ा हरामी हो बेटा। Da se test khainani thani. Dokhe, dokhe. Chwrai bwsa achai to romna phano khardi borok phek tongnai.